Dole dole salaio. Tipra Motha phaikha. Para para salaio. CPM rok salaio. Tipra Motha phaikha. BJP rok salaikha. Tipra Motha phaikha. CPM rok salaikha. Tipra Motha phaikha. Para para salaikha. Tipra Motha. Long live, long live. Long live, long live. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kiri lasi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Nahar nahar ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Ano mari budi da ko. Do. Ang tongo ta wana di. Nana mari. Ako na. Da ako. Para para bachakhe. TWF bachakhe. Bachakhe, bachakhe. YTF bachakhe. Bachakhe, bachakhe. TWF bachakha. Bo kaisa permanent solution. Mo kaisa the constitution of India ni kaisa article 2 and 3. Mane songbidhan o tongo. Mane ang bo songbidhan ni eta. Kaisa songbidhan ni tongo. To boni bagwi no chini bubagra jeta naikha. Chini Tiprasa no mwthangna rwni kaisa. Bo jeta democracy country. Nana nwng bubagra no hamjak na bwla? Hamtang hamjak tongma se, chwng borok him tong se. Hingkha hingkhe sobno nwng bo rinani hinwi uansugwi tongba. Nwng borok himba, nwng himba jaga nang himbo. Hamjago bo. Ani chino kano chino. Bini personal no se no uttori rigra di. O chino ri. Bo hawa him tongma bo ha hamjakma bo raja no hamjago. Abono ortho no abo, nwng borok him tong hinwi non se proshno khai. Hingkhe yapha khorop lai sinai. Hambai toi no. BJP rok salaio. Para para salaio. Cherai khonai salaio. Okra cherai salaio. BJP rok salaio. CPM rok salaio. Long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Buri phan gwnang bachakhe. Long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Taklai ha tai dopha rokha khaina bagwi chwng Anaros mari vote ma rwlaimani. Jesa bangkha jena phangkha 2026 delimitation khe chwng paibaikha komor baikha. Aboni bagwi chwng agi jespan khailaikha. Sorkar bo tubukha cholo paltai hinwi bo. Onek kisu wnglaikha kintu ba Tiprasa waisa phano MLA montri wngya kho chini 27 Kalyanpur o. Taklai komse kom chini bubagra hinwi tongo. Taklai Tiprasa no oro vote bajarnai Tiprasa no MLA montri ma swnamnai. Aboni bagwi taklai Anaros mari vote ma rwlainai. Do. Waisa phano chini raja no bini bwsa naikolna bagwi sujok rijak norok tei chokra chakra bai sijak baio hai ba. Norok hai. Asibari chini leader rok no. Jotono pal khai. Iko jotono pal khai samung tangwi no chwng ba ek khai no malai. Jotono pal. Chwng nasik nasigwi chwng muktwi kwlaiwi bini o mani mokolni muktwi no chwng tongmaliya. Chwng kwmananai tongkha hinwi chwng ma bachalaikha. Bui hino ha bahai khe kwma, ha bahai khe kwmai thangnai. O ha no kwmanani thangwi tongo chini. Obono taklai 2023 tarikh o, 16 tarikh o. Chini 16 tarikh o chini vote phai tongkha. O vote o chwng bahai khe jok khlaiwi chini bwsa bwtwini bagwi, chini sukthaini bagwi chwng kaham kwrwng khe kwlang thanani jaga. Chwng hai bazar o thangma kiri lachi khe tongmaya jat. Bwrwi bwsa thangma chwng khachuk khachuk wngya jat khlaiwi. Chwng o chini vote kwthar no chwng kaham kwrwng khe tukui muchui thangwi chwng taklai o Andhra Somari o no. Chini Andhra Somari o no chwng vote rwlainani chini bubagra no. Chini buini muktwi no chwng hunani bagwi. Gaise chwng bandi sinani. Abono no jotono sa kok pir tongo. Tabuk. Ang ba tam party hinwi ko bubagra ridi, hingke bubagra rinai. Omo hai kheno. BJP BJP ri tongo, ato sing tongo. Omo hai kheno kaka. Ni pokho tongya. Omo hai kheno kaka, jemon chwng tabuk nono sai kwlangma hai. Ang lamang tong tongo. Jono jemon tabuk chwng nono sai kwlangma hai. Nwng ma haino chini cherai khonai rokno, o jara bujiya wng tongnai rokno. Norok ulo khai tei din nong dukhu santi kakla. Rwlai. O rwlai no khaina bagwi taklai Tipra Motha no support ma lai sinai hinwi. Cherai khonai no kok pir rwjak. Chini no chwng siniya kha bai. Hingke osano kok. Ado. Nong asirwad bai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long bai de. Phai bai de, phai bai de. Nahar nahar ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Kiri lasi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Bubagra. Ayuk lok. Bubagra. Ayuk lok. Madam, tini norokni je door to door, tini bo bisio chengjaknai? Chwng tini hwnkhe chini Noksirai bisi. O bisi puila chengnani tongmani, phiyaba chini Tripura hasteni borom gwnang montri NC Debbarma, o salono 2 tarigo, thangnai January 2 tarigo bo thwimani bagwi chini o Kalanpur Bidhan Sabhani bo khoroksa adong wng tongma ba bini nok, bini achaimani nok Kalanpur Bidhan Sabhani bisingo khopjago. Aboni bagwi chwng bo thwimani din hwnwi a dino chwng stop tonikha o chini door to door campaign no. Tini chwng paithak bisi pai joto bisi guri maima pore chwng tini last, oro Noksirai bisio chwng kaisa door to door campaign khanani hwnwi chwng chengwi tongo. Tabuk mo Kwcham Goyangphang o kami, oro simi chwng door to door thanglainai. Chwng belai kheno kwpal kaham tei sak sakno belai kheno kwpal kaham hwnwi uansugo, karon chini bubagra chini bwskango tongmani bagwi chini election declare bo ri paikha, jotto saimano 16 tarik February chwng chongmari o vote ma rilainai. Aboni bagwino chwng kaisa bubagrani rajnoitik bodol wngwi chwng Tipra Motha wngwi chwng tini door to door campaign o thangwi tongo, lukurokno Greater Tipraland ni kok awaimung khlai tongo nok brum brum. O jorao chwng response bo belai kaham no man tongo jotto lukurokni thani o. Aboni bagwi ang koyo ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno o jora chwng jotto dopha thansa grano kwplai khaina nango, Anaros Mari o vote rina nango. Chwng chini thinangni, chini constitution solution no chwng rokha khaina riknani, gonotontro rokha khaina bagwi chwng alada rajyo nango, chini alada songbidhan nango. Aboni bagwino phaidi, o jora BJP, Congress, CPM ta hindi, jottono Tipra Motha o thansa wngwi chwng swkang chini hano rokha khaigena, chini gonotontro no rokha khaigena, erpore chwng ja kisu wnglaiya hwnwi. Aboni bagwino norok nubo nukkhana, tini tamo sikla, tamo bwrwichwk, tamo cherai, tamo okra jotto tini kha bai khuk bai khlaiwi bubagrani logi o himlai tonglai. Aboni bagwi puilano chini hani bubagrano ang belai khe hambai ma rio, karon bubagra chwngno aswk khe dophano thumwi manmani bagwi chwng jottono bubagrano kha bai khuk bai khe hamjagwi chwng tini logi rilai tongmani bagwi jotto takhuk tei bukhuk chwngno bo hambai. Obo hai kheno chwngno logi ri tongdi. Chongmari paiyasak, kwplai wngyasak chwng logi rilai no chwng thansa khaino, kok baksa khaino chwng tongnai. Hambai.